Selama ribuan tahun, Nusantara telah menjadi pusat kebudayaan dan pengetahuan yang kaya dan beragam. Dari kebijaksanaan Medang Mataram hingga kejayaan Wilwatikta Majapahit, sebuah warisan tak ternilai telah terukir. Dari warisan artefak budaya dan peninggalan peradaban yang tak ternilai ini, semangat berkarya dibangun dan diwujudkan. Sound of Borobudur lahir dari pikiran para seniman dan akademisi lintas disiplin, menghidupkan kembali suara yang telah lama hening. DNA sang pendiri Universitas Brawijaya, spirit yang menggerakkan, semangat yang membawa para penerus, melahirkan karya baru melalui pilar globalizing, Brawijayan value, dan cultural industry. Di Universitas Brawijaya, kami percaya ilmu pengetahuan memiliki tugas yang sangat mulia, memberikan wujud nyata pada sebuah gagasan luhur. Maja Matara adalah hasil dari riset interdisiplin yang terukur, mentransformasikan narasi budaya menjadi sebuah inovasi produk yang presisi. Ini adalah wujud Brawijayan spirit, kecerdasan yang mengakar pada budaya dan siap bersaing secara global. Together, to agree, to do. Banyak cara untuk membangun instrumen diplomasi untuk membawa Indonesia ke kancah dunia. Karena kami percaya sebuah warisan tidak akan hidup jika hanya diingat. Maka ia harus dirasakan dan ia harus memiliki gema. Di tengah ruang kreasi cultural industry yang tanpa batas, Sound of Borobudur memilih musik sebagai bahasa universal, sebagai lokomotif movement kami yang terinspirasi dari ratusan alat musik yang terpahat di dinding candi. Maka produk ini bukanlah tujuan akhir. Ia adalah instrumen diplomasi itu sendiri, sebuah vessel yang akan membawa jiwa dan keindahan Nusantara ke seluruh penjuru dunia. Together, to agree, to do. Maja Matara melesat mewarnai dunia.